lamsago Bubun pati yakai phainai rokno chung khabai khobai lamsago Bubagrani ideology na hamjagai phainai rokno chung khabai khobai lamsago Bubagrani thanchana hamjagai phainai rokno chung khabai khobai lamsago Bubun pati BJP yakai phainai rokno chung khabai khobai lamsago Bubagra ayuk lokthong Bubagra ayuk lokthong Dipramotha ayuk lokthong YTF ayuk lokthong DWF ayuk lokthong Bubagra ki Bubagra ki Bubagra ki Ambai nor press media rongno omong khable chini Saidasora ADC village 1 number ward to o jagao chung tini chini Bubagrani ideology no hamjagoi Tipramotha na hamjagoi tini 12 family ni pray 42 members ba voters orok tongo joining khlaika chung borok no Bubagran bongwaino lamsoi na haka oro chini district YTF ni president Onupul Deborma party ni district secretary Chandramoni Deborma tai local leaders kubang matongo borok ni bisingtui juga jung ni bisingtui na chung borok no chung tini oro lamsok na hailai ka abon bagai chung khabai khoi borok lamsoko Bubagrani ideology karon khega kai abo political phano chini main chini agenda hangkai chini Tiprasani next generation chung safe secure thainani bagai abon bagai borok tini kubangma din BJP party khlaimani porebo tini borok kaham wan sugoi kubui wan sugoi phaidi chungbo masa phano masa phano chung Bubagra bai tongnai ne borok haika abon bagai borok no chung lamsoko na halai bo BC ke bo Saidasora ADC village koi nong ward 1 number ward Ambai